Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini ara d-yawin ɣef temlilit n terbaɛt n la JSK akked Lbeyyeḍ, i terbeḥ la JSK s yiwen n score yessefraḥen, rebɛa yiswiyen ar yiwen, malgré la VAR yefkan un but i Lbeyyeḍ. Enfin, décidin d akka yefkan-t, neɣ rebḥen-t, ça change rien. 4-1 i terbeḥ la JSK, xas diɣenni la VAR tannuli un but diɣenni i d-yewwi Merɣem, neɣ Meḥyus waqila. Donc, terbeḥ la JSK ass-akini timlilit lɛali en matière de résultat, d lɛali-tt. Mazal ttilint kra les erreurs sya u sya, mais maɛlic, la JSK, l'essentiel, texdem un bon résultat, d ayen i tt-id-yessulin ɣer umkan wis rebɛa di le classement, tilɣuɣa. Ur ẓriɣ ara tura akkagi ma tettwalim-iyi-d neɣ xaṭi, axaṭer tiswiɛin xeddmeɣ confidentialité publique, c'est bon, c'est bon, normalement tzemrem tkecmem-d, ad tkecmem yid-neɣ. Donc, akkagi terbeḥ la JSK rebɛa yiswiyen ɣer yiwen, d iswiyen i d-yewwi Sarr, bien sûr, di dqiqa tis 29, 30. Sin ɣer-s yewwi-d Merɣem iswi-ines amezwaru di dqiqa tis 49. Yerna-d wayeḍ, ikcem-d Malki, yerna-d wis rebɛa. Xas akken i nniɣ-awen akkagi, la VAR tannuli un but pour la JSK, u tefka un but i terbaɛt n Lbeyyeḍ, ɛla ḥsab akken tettwali la VAR, akken teẓram, nutni i yettdisidi. Donc, voilà d acu ara d-nini, terbeḥ la JSK, d ayen yessefraḥen, bien sûr. Imahat kan, nniɣ-as ad d-nawi, ur ẓriɣ ara, ad vérifier une dernière fois ma ileḥḥu mliḥ le système-agi-inu, axaṭer ttwaliɣ il n'y a pas de répondant. Donc, am wakken ixuṣṣ kra, ad waliɣ ma yella ileḥḥu, ma yella ileḥḥu, ad nkemmel, mulac, uwamara nkemmel. Voilà, surfet-iyi, bɣiɣ ad wen-id-fkeɣ akk, normalement, c'est bon, hein. Normalement, c'est bon. Normalement, c'est bon. Même le son, d lɛali-t ass-akini. D la connexion kan imi nruḥ ad nebdu, par deux fois txeṣṣer. Mais tura akkagi, c'est bon, normalement. Tout est bon. Donc, voilà, ad wen-id-iniɣ kan anwi akkit i d-yekkan di temlilit-agi, daɣen ad nesɛeddi kra les images i d-tefka la communication n la JSK, comme dakini, imi d-yewwi Sarr iswi-ines amezwaru, donc di dqiqa tis 29, bien sûr, yefreḥ yid-s, ferḥen yis ijewwar nniḍen, dagi kan yettbin-d kan yiwen, voilà, dakini dɣa yetbeɛ-it-id, la joie de jouer, akka i t-id-nekteb dakini, la victoire, la JSK, dakini, voilà, Merɣem, yeɛni, ijgelben akkagini, imi d-yewwi lbit, akked Meḥyus, akked Sarr, akked Axrib ar deffir, Malki diɣen yewwi-d iswi, d ayen yessefraḥen. Wi d-yekkan i temlilit-agi, yekka-d Ḥadid deg umkan-is, yessubi waḥed deux actions, yessaweḍ iqerreɛ les buts-ines akken ilaq. Ḥadid, Neccaṭ, Madani, Belɛid, Ḥamidi, Sarr, Buǧemɛa, Budbuz, Merɣem, Axrib akked Meḥyus, wigi d-ikecmen deg uḥric amezwaru. Sin ɣer-s, bien sûr, Zimbauer yewwi-d yid-s bac ad uraren Berrabaḥ, Mwali, Belɛawel, Izem, Bolt, Sliman, Tectic, Cirir, Benatia akked Malki. Donc, voilà, d wikini i yuraren ass-akini, ur uraren ara akkit, llan wid i d-ikecmen, llan wid ur d-ikcimen ara. Umbeɛd ad d-nawi plus de détails ɣef wayakini. Voilà, donc, d acu ara d-nini, men ɣir les buts akini, donc les buteurs d wikini. Ad nwali kan le classement. Le classement tura, la JSK tuli-d ɣer umkan wis 5 s 15 tenqiḍin, u tesɛa, akkagi tura, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil contre l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer, zdat-s tella Lmuludya, l'Olympique Beqbu, Lmuludya n Lezzayer akked la JS Saoura. CRB attan tettabaɛ deffir deg umkan wis 6 s 13 tenqiḍin, ula d nettat tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. L'USMA diɣen tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, yiwet gar-as akked JSK, attan deg umkan wis 7 s 13 tenqiḍin. Rwisat diɣen attan deg umkan wis 8 s 13 tenqiḍin, nettat tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil. Ar deffir, Lbeyyeḍ, Lbeyyeḍ d taneggarut, akka tettwalim, texṣer ass-agi zdat JSK, 4 yiswiyen ɣer 1. Donc, voilà, globalement, Ben Ɛeknun, ad tettwalim, donc, le classement, tarbaɛt la JSK akked trebbuyaɛ nniḍen. Voilà, d acu, bɣiɣ kan akka s lɛejlan, umbeɛd ad nuɣal azekka, azekka ad nuɣal plus ɣef temliliyin akini, nwali timliliyin d-itteddun, diɣenni la JSK, la date FIFA ara yebdun ass n 10, donc ad ḥebsent trebbuyaɛ, d acu, bien sûr, ad d-nawi d acu n temliliyin akkit i d-anonsin, balak ad tent-uraren ussan akini, ad d-nawi fell-asent, donc le calendrier normalement akken i d-yeffeɣ, donc, tesɛam le 8, la JSK, le 9 novembre, ad terzu la JSK uqbel la date FIFA-yagi, justement, le 10 d asawen. Donc, la JSK ad terzu ɣer Qsenṭina, ɣer CST. Dinna ad turar, timliliyin nniḍen, Xancla ad turar d Mustɣanem, Rwisat nettat d Muludya Wehran, Sṭif contre l'Olympique Buqbu, ad terzu Aqbu, tarbaɛt n Buqbu ad terzu ar Sṭif. CR Belouizdad akked l'USMA, le match phare de la journée. La JS Saoura akked Paradou, Lbeyyeḍ akked Lmuludya n Lezzayer, Cclef akked Ben Ɛeknun. Nniɣ-awen-id, JSK ad terzu ɣer Qsenṭina le 9 novembre. Le 9 novembre, voilà. Donc, ma d ass-akini, la journée-akini, donc la 10e journée, yuqmen, yuraren. L'USMA terbeḥ deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Cclef. Mustɣanem texṣer deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer ulac zdat n CRB. Ben Ɛeknun texṣer deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Sṭif. Lmuludya Wehran irebḥen deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac. L'Olympique Buqbu irebḥen deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n Rwisat. La JSK irebḥen ass-akini 4 yiswiyen ɣer 1 zdat n Lbeyyeḍ. Ma d Paradou terbeḥ timlilit-ines zdat l'USM Xancla, 2 yiswiyen ɣer ulac. Di lweqt-agi i wen-id-heddreɣ, bien sûr, Lmuludya n Lezzayer yetturaren nettat d la JS Saoura, normalement, bdan akkagi ɣef 8 n yiḍ. Donc, umbeɛd ad d-ibin, atna tura dqiqa tis 17, 0 ar 0 gar snat trebbuyaɛ-akini. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. La JSK tura terbeḥ, xas akken yesɛa les blessés. Newwi-awen-id wid i blessin ur d-qqilen ara, Mesɛudi, Laḥmari, Bada, Bencaɛ, u diɣenni Gaya Merbaḥ akked Ḥmed Mɛemmri, acḥal aya mi tebda la saison, nutni ɣaben. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ kan akka s lɛejlan, umbeɛd ad nuɣal s ttfaṣil, ad nẓer les réactions n les joueurs, nwala Ḥadid, ça va, le public il l'a bien accueilli, yewwi-d même mmi-s yid-s, neɣ ur ẓriɣ ara d acu-yas, tesken-it-id tilivizyu n Lezzayer, nwala-t il est détendu, yexdem lxedma-s bien, c'est bon, c'est pourvu que ça continue akkagi. Voilà, les joueurs nniḍen diɣenni, nwala-ten uraren, llan wid mazal sɛan le défaut, ttdriblin, llan wid yesɛan défaut ad yettiri axir ɣer les bois, u ad yefk ballon i umeddakel-is. Bon, balak ar zdat ad ten-iṣelleḥ mliḥ Zimbabwe, s la concurrence, axaṭer s la concurrence kan yezmer ad ten-iṛebbi akken itlaq. Mi ara d-isekcem yiwen, ilaq ad t-yuqem, ad t-iḥerrek mliḥ. Voilà. La connexion diri-tt, ɣef waya ttɣawaleɣ, heddreɣ kan akka s lemɣawla, je suis déconcentré cwiya, axaṭer amek i s-qqaren, ttwaliɣ dakini tiswiɛin, tettruḥ-iyi la connexion, tettaverti-yi-d, dinna qqaren-d attention, le flux, yezmer lḥal ad teḥbes la connexion. Donc, ɣef wayakini, heddreɣ-awen-d akkagi. D acu kan, d acu kan, ad nseyyi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef temlilit n wass-akini, ɣiwlet uqbel ad truḥ la connexion. Hada ara wen-iniɣ. Ssiwlet-d s ttawil n Viber à 07 72 13 80 88. Ma tebɣam ad d-tawim awal, ad d-tinim ɣef temlilit-akini, ɣef le résultat n wass-akini, d acu i twalam deg-s, d acu i twalam i lɛeb n la JSK. Aql-i yid-wen, ad ken-ttṛajuɣ akkagi ciṭuḥ. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad ssawaḍeɣ ɣur-wen s ttawil n Viber, ad fetḥeɣ le Viber. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, akken teẓram, leqdic-nneɣ nexdem-it pour les supporters, hein. Ur t-nexdim ara pour le club, neɣ pour, nexdem-it i les supporters, axaṭer nufa aṭas n wid iḥemmlen la JSK, donc ḥwaǧen amkan anda ara d-heddren, imḍebbren sɛan anda ara d-hedren, les joueurs sɛan anda ara d-hedren, i tiliẓriwin, les télévisions, les chaînes de télévision, les plateaux, et cetera. Tandis que les supporters ur sɛan ara, men ɣer Facebook. Mais d acu, ticki ara tili une chaîne YouTube, akka am tagi, neɣ llant tiyiḍ, anda les supporters zemren ad d-inin awal-nsen, ad d-analizin, ad d-fken ṛṛay-nsen. Donc, ɣef wayakini i nefteḥ akkagi, i nxeddem l'émission akini. Nekni leqdic-nneɣ mačči ḥaca le football, mačči ḥaca la JSK, nettawi-d ɣef wayen nniḍen. D acu, akka ticki yili lmatch la JSK, on se mobilise akken qqaren, bac akkenni ad d-nawi maximum d'informations ɣef la JSK. Donc, voilà, uqbel ad d-issiwel wabɛaḍ deg-wen, balak ad d-uɣaleɣ ɣef les poules. Eh oui, les groupes, ass-agi yella-d le tirage au sort di Johannesburg, di tmurt n l'Afrique du Sud, anda la JSK teɣli di le groupe B. Di le groupe B i teɣli la JSK, d trebbuyaɛ akini i tettwalim, l'Ahli du Caire, donc l'Ahli FC, Young Africans, AS FAR n Lmerruk, akked nettat, akked la JS Kabylie. Voilà. Le groupe wis sin, groupe amezwaru, le groupe A, d waki tettwalim akka dakini, RS Berkane n Lmerruk, Pyramide FC, wi d-issawalen d Tilelli, normalement. Azul, azul, semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan. Azul, azul. Azul, azul, a Dda Muḥend. Azul, ɛeslama a Tilelli, amek i tettiliḍ, ça va? Ɛeslama-k, ça va, ça va, Dda Muḥend. Alḥemdulillah. Ass-akini wellah ad d-mlaleɣ yiwen i la ville dakini ṣṣbeḥ-akini, yenna-d amek lmatch n wass-akini, nniɣ-as ass-akini la JSK terbeḥ 4. Nniɣ-as kan 4, ur s-nniɣ ara 4. Quatre, nniɣ-as rebɛa. Teffeɣ-d rebɛa. Ufiɣ-tt-id. Tufiḍ-tt-id, bravo. Ilaq ad teqqareḍ kul ass akka-agi. Ilaq ad t-id-qqareɣ. Ad ig Rebbi kul ass akka, kul ass akka. Inchallah, kul ass akka, kul ass akka. Ad neṛwu seksu d lluban. Ad nečč imensi, bien sûr, ad nečč imensi, parce que tura les supporters de la JSK, aṭas i ttɣiman, ttfunnugen-asen imensi. Ma yella ur terbiḥ ara, ma texṣer, ma twala la VAR-nni, ass-agi twala la VAR, amek, tamezwarut. Tamezwarut. Rebbi, ma tesɛiḍ la VAR, tesɛiḍ la VAR. Un but valable, normal, ulac akk uj. Amek akka? Lɛaǧib, ula d Zimbabwe, ula d Zimbabwe ur yefhim ara mliḥ amek i ttakka la VAR akka i tmurt n Lezzayer. Tebɣa akka, sa Zimbabwe, ad tissineḍ akk les arbitres n Lezzayer, ad tissineḍ aṭas. Eh oui. Mazal ad nẓer, i teẓriḍ mazal ad teẓreḍ. Ad tselkeḍ i l'arbitre principal, yella l'arbitre de touche. Ad tselkeḍ i l'arbitre de touche, tura yella l'arbitre la VAR. Et voilà. Wina la touche, wina la touche, lxidmet, wina la touche, ini-as normal. Asmi-s wina tlemmast, wina la touche, irfed taɛlamt-is. Eh, mais bah oui, eh bah oui. Ulac, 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 normal, voilà. Lɛaǧayeb. Lɛaǧayeb. Ur ẓriɣ ara amek ara terbeḥ JSK s les arbitres-agi. Wellah ar akkagi, wellah, ama c'est un match décisif, la saison, neɣ ayen, wellah ma terbeḥ. Bien sûr, ma ad txedmeḍ, ad txedmeḍ chaque jour, ssmana, kečč ad tettderribeḍ, ad d-yas l'arbitre ad k-yessexṣer. C'est malheureux, c'est malheureux. Bien sûr, c'est malheureux. Ilaq ad la direction ad tili teqwa. Ilaq ad wten ɣef ṭṭabla, d acu ilaq ad hedren, ilaq ad Ah oui, ah oui. Zzman, winna Crif Mellal yettmenaṣ ad iruḥ ɣer la FIFA. Akken iwala d akken ça va pas, bien sûr, la FIFA. Bien sûr, ur fkin ara ayen akka, ad tcekki ɣer la FIFA, c'est normal. Yernu tamsalt-agi n l'arbitrage, mačči la JSK kan i yecetkayen, même les clubs nniḍen cetkayen. Xaṭer les arbitres-agi xeddmen akken sen-yeɛǧeb, xuṣṣen neɣ ur neẓri ara. La commission-agi n l'arbitrage, ad tt-kksen akk ila. Voilà, donc c'est ilaq ad tt-beddlen, ad tt-kksen akk. Xeddmen akken i sen-yehwa, qqaren-d akken i sen-yehwa, qqaren akken i sen-yehwa, l'équipe ad telɛeb bien, ad truḥeḍ ad tessexṣer, mi tefkeḍ les arbitres ad tt-ssexṣren, ad tsabuṭi direct, ad tsabuṭi. Mais lḥemdullah, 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 JSK, heureusement, heureusement, kan d udem lɛali, ur ddin ara d lɛebd, d lɛebd, les arbitres. Xedmen s aqerray-nsen, xedmen axeddim-nsen, i win d Absolument. Ula d wigan, ilaq ula d wigan ad d-inin tasellul ad ten-kksen. Wallah, c'est dommage. Dommage ad txedmeḍ l'équipe, ssmana kečč umbeɛd ad d-yas l'arbitre akka. Wallah, wallah. Yerna ad teddu, ncallah, ncallah, la JSK, nekkni ur ttaǧǧan ara a Dda Muḥend, un millionnaire i JSK. Les arbitres amigi, ur tettruḥ ara JSK s lbeɛd. Akka i t-id-yenna. Non, ilaq ad ttawin aṭas les buts, ilaq ad ttawin aṭas les buts. Atan ad truḥ la connexion, hein. Yettsinyali-yi-d dagi le système-agi. Ttwaliɣ belli tettruḥu-yi-d. Tettruḥ la connexion. Tura qqaren-iyi-d cette diffusion, il risque de l'essentiel, bravo, l'essentiel, bravo i Ḥadid, bravo i akk la JSK, imi yuran akken ma llan, ncallah, mazal les matchs, la prochaine, ncallah. Ncallah. Ncallah, isem-is, la Ligue des Champions. Akken qqaren, ulac tin iweɛren, ulac tin isehlen, izi kif kif kif-itent akk. Absolument. Ncallah kan ad d-nɣelli les arbitres corrects, d aya. Allez, absolument. C'est tout. D aya, u lbaqi nniḍen, JSK ur yettmaqqar, tennum, tennum l'Afrique. Ur nettagad ara fell-as. Ini, je suis optimiste, a Dda Muḥ. Eh ben, ncallah, ncallah. Optimiste, ẓriɣ belli ma tɛedda di groupe-agi-ines, d ayen nezmer ad d-iniɣ attan di la finale. Bien sûr. Oui, oui. Ncallah. Tikkal d équipe timeqqranin. Ncallah d ayen nessaram. Ncallah les arbitres s ar zdat xedmen axeddim-nsen, ur xeddmen ara akkagi, saboter les équipes. Oui. Ncallah la direction ilaq ad xedmen, ad wten afus-nsen ɣer ṭṭabla, c'est tout. Lmuhim, a Dda Muḥ, tanemmirt i tedwilt-agi, ulac la connexion. Wallah, ça va pas. Tettruḥ qqareɣ kan ad teḥbes, wid i ɣ-d-ittabaɛen, ilaq ad teẓrem. Lmuhim, atan txedmeḍ lmeǧhud-ik, tessiyyaḍ ad txedmeḍ direct, maɛlic. Akka, akka, Rebbi, a Dda Muḥ, ttḥadar iman-ik, bonne journée, bonne nuit. Ncallah. Bonne soirée. Ncallah. Ncallah. Ɛla xir. Tanemmirt i Tilelli i d-yewwin awal-nneɣ. Tettumaḍ-as-iyi-d akini, inat, le risque ad teḥbes, ur tt-id-ssekneɣ même, peut-être, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad tt-id-ssekneɣ. Il y a un risque ad teḥbes la connexion. Muqlet. Ata. Ata twalaḍ amek i d-yekteb dinna. YouTube, erreur, YouTube ne reçoit pas suffisamment de données vidéo pour assurer une diffusion. Voilà, ça veut dire à tout moment tezmer ad teḥbes, ata ad tt-id-twalim dakini. Sefti kan ad d-kkseɣ ayen n Dda Ɛmer, le texte-ina, le texte-ina ijini, ad wen-id-sekneɣ belli tiswiɛin tettuɣal-d. Akka am tura, akkagi tura tuɣal-d connexion excellente. Twalam amek i d-tekteb? Connexion excellente i d-tekteb. Mi tiswiɛin qqareɣ kan tura ad truḥ diɣenni, ad truḥ la connexion, maca ad truḥ, ad tenqes, tenqes mliḥ. Donc, mbeɛd c'est difficile bac ad nexdem le travail. Malheureusement, d ayen nesɛa, akken s-yenna, sani tebɣam ad nruḥ. D Lewnis Ayt Mengellat i s-yennan akka, d ayen i nesɛa d ayla-nneɣ, sani tebɣam ad nruḥ. D ayen nesɛa, ad neṣber u xlaṣ. Am nɛac akkagi, ad nettwali internet ur iḥebbes ara, ad ileḥḥu avec un débit respectable. Nettxelliṣ un débit, mais jamais yettili le débit-nni, hein. C'est comme ça. C'est la réalité. Voilà, ur ẓriɣ ara ma yella wi yebɣan ad d-yessiwel, ad nkemmel ad nernu kra, ma ulac, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Les groupes, les groupes, ttuɣ ur wen-id-fkiɣ ara les groupes. Donc, le groupe amezwaru, le groupe A, ata, d wakini. Groupe RS Berkane, Pyramide FC, Maṣer, Rivers United, Power Dynamos FC. Wakini i d le groupe amezwaru, groupe A. Le groupe wis sin ideg tella la JSK, d wakini, groupe B, Al Ahly FC, Lqahira, Maṣer, Young Africans, l'Afrique du Sud, AS FAR de Maroc, akked JS Kabylie. Wakini le groupe B. Le groupe C, d wakini, Mamelodi Sundowns, l'Afrique du Sud normalement, Al Hilal SC, cbayt Rebbi, Al Hilal, ya n Libya, ya n Sudan, Lmuludya n Lezzayer akked FC Elo Lupopo. Ma ẓriɣ ara tamurt-is wakini. Voilà. Voilà, surfet-iyi, Allah ɣaleb. Le groupe D d wakini, ES Tunis, Simba SC, Atlético Petróleos akked Stade Malien. Waki d tirage au sort i d-yellan ass-akini. Donc, voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, imi d-teqqimem yid-neɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.